Tso cheb peb teg taw to liab vog. Ncaws huab tes na tias thiab niag ntawd mas ko taw luv luv, tus ntawd ko taw qhov pib ntse cia mas ncaws tsis tau tas. Ncaws tus nrad ncaws noj tsis tau tus no, tus no khab heev no. Tus no loj ne, ncaws Koj niag no, niag qaib xyoob pem, niag qaib xyoob nyob no. Yog, txauj. Ua tso sib ncaws nws hoom ne yom. Hoom no tso sib ncaws. Tseem tab tom siv sib ncaws thiab ntag los. Kuv qhov nkab mus, qhov nkab mus ncaws tom koj dav ne. Lub taub hau mas loj heev, lub cev mas me zoo nkauj ntag, lub taub hau. Cas es. Koj tus me lawm, ib teg koj tus tsis tau ntawd. Tus yog qaib tshiab nws tseem me ntsis xaiv xaiv chaw, yog tias qub no. Plaws. Na, txhuam ces ub kos koj thiab mas. Maim cas tus no. Cov me ntsis laj qaib xyoob no yeej tsiv lawm. Tias qaib xyoob kuv tus no twb ncaws yuav luag tsis yeej os. Qaib xyoob zoo ntawd thiab ncaws heev os. Tsis tau txawj ncaws, tsis tau txawj ncaws ib yam li yog tus qaib mom tsis tau txawj ncaws. Ib yam yog tus tsis tshua txawj ncaws thiab ncaws pem no tsis tau hauj lwm na.